Eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Gekora, etugo ime y'ebunge ya Kitutu Chache North ekaunti ya Kisii nigo egenderete goetera amakong'u ao. Koreng'ana neamate eyio nigo ekwerera buna abana b'enka eyio nigo bagenderete konyora omochando omonene ase keri nigo bare abarema. Nigo bono barure okoboria gochia ase abarai Gwesokia ase okobakonya buna enchera eyemo y'okonyora chibesa, erio banyore obogwenia bw'omwana obo oyonyorete omobasokano. Inche ase amarieta ao nkorokwa Joyce Kwamboka Ngwenyi, aiga nenka yane, oyo nomochokoro one orwarete. Omomura oyo noyo oyo okabere, nabwate amatemo. Iga abwate abana abarema bare batato, na oyo nere twakagerete orenge buya nere oumire. Omwana omonene nigo agokoreta eriso amo eriso, oyo okabere tari gokwana, oyo ogatato tari gokwana, oyo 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 okane tari gokwana, oyo nere, nere orenge buya twasemeretie ng'a ere rende nache gokonya enka eye iga. Rende omong'amate akamorangeria achie komoaroreria omote gwa bahati mbaya omwana oye akaenda akagwa. Goetera rende moroche oboremerwe moroche buna enka eye ere, ekamanya goikera rende chibesa chiarenge nsinini, omwana oyo oeterigwe korwari korwarerigwa chiaerire. Bono twatigaire na amagoko amasa. Bono buna twatigaire na amagoko amasa, omwana oyo noo are nse, taragwena, Iga aganeirie chibesa chinyinge, airwe nyagetari enene achie koegwa amariogo gose naramboke gaki. Bono yaikeire, omwana onye nomomura tabwati kende iga achandegete, kende nonya nyomba nkeiyo bakoria. Osoe ororo buna bono narora nagachondo bagosabora ke ritoke ng'a baiyeke barie. Bono na togachia korigia tokarora gaki, ntobwate abaisimiwa baminto abaya, bare getii. Ntobwate omwesimigwa omwesimigwa oito Chareti Masieka, oyio na omo MCA oito, Jabeti aye na omomura, gaki tokonye, tokonyere omwana oyo nere omomura omambia, ogocha gokonya ekenyoro, gaki tonya, simba arati aye na esimba, gaki tokonye, tokonyere omwana oyo gaki oraire nsaa, totiga gaki. Gaki tagototiga, tebi nonya nomonto omonene korwa igoro gaki batokonye. Onde bwensi orarore amaabera gaki akonye enka eye iga. Emechando nere enyomba eye, abana baye nebirema, oyonde oumire, bono nabo bachandegete igo. Omwana oyo bakoangaekire, ntwa rimo nagenda pare egari ekamba komoita ebirengererio. Aiga ase tore nekenyoro kia Gekora two, Nyakoora sub-location, Kegogi ward. Omwana oyo oumiete nomoichokoro one, buna mwaigure beresire, na omoamate omoariganetie akamoa akamoa egasi ya okwaroria omote, epati embe, akarwa omote igoro agaaka inse, akabuneka omogongo, nonye na amagoro aye taiyo, iga abunegete. Igo omwana oyo otemire komosugurikia igaa na aria, yasinyire, nonya na epiri bono eganirie chibesa chiganirie erinde omwana oyo arorekane koba ng'a nanyore chinguru chia ogoikaransa na ogoikaransa gwoka, ng'a chire chibesa chinyinge. Inchera tiyaranyore aranyore besa echio. Gaki buna bono iga twakwanire ase abaisimiwa baito bare getii, Jared Masieka, omobunge oito Jared Jabet Nyakundi, gaki toigwe motokonye. Tonya toto, Simba Arati, esimba yaito ya Kisii County, gaki enka eye gechandegete, buna tore aa nonye bono kende nkeri bakoria na abanto nkasimikiria, nabo bare iga na agatogi kara, na nka iga abwo na enchara yoka. Na intwe bono iga nchera teiyo tora toranyore ebesa yaito ore ise erinde ekonye omwana oyo. Gaki twabasabire, oyoraigwe baria abasamaria abaya, gaki motokonye enka eye, torore ng'a omwana one nere nanyore obogima bwaye gochia bosio, nabo nere arabe etaya ase baria moratokonye.